Taava naluara ersinngilluinnarpoq. Massakkut nalunaaqutaq arfininngoriilaarpoq. Soraqqammiguma. Taamaammat ullut siulliit decembarimi videomi saqqummersitsitassakka kingusinnerulaassapput, nalinginnaasussami unnuarsiortarama suliffinni, taamaammat neriuppunga akuerisinnaassagissi unnunnerulaartukkut siulliit saqqummernissaannut. Periarfissaaruttoornikuugama immiussereernissannut. Ullut siulliit vloggissuunga taava kisianni ullut sinneri, qanoq taassavakka, iluamik immiussat pinnersaatinik tunnganerusut kisianni ullumikkut ullora malinnaaffigilaassuarsi nalinginnaasumik ullora. Ippassarlu ullukkut pingasut iternikuuvunga, massakkullu arfininngoriilaarluni sivisoorujussuarmik eqqumareernikuuvoq. Massakkut fitnesserialaarniartunga. Inoqarpallaassanngippat imaassinnaasoq ilagilaarissi iluit tungaanut. Soorunami inuit illersorniarlugit kikkut tamaasa immiunneq ajorpakka vlogginni. Piumasarinnginnamikku nammineerlutik ilaanissartik ilaarusuttut taamaallaat ilaatittaripput. Fitnesserialersoq. Elevator utaqqerujuuvoq. Fitnesseriaraluarama nalugakku qangali fitnesserama qanoq siortissamaarnerlunga imaluunniit qanoq ammatigissanersoq atisalersortarfiit naluneqanngitsutut uanga fitnessiunerpaajunnginnama nalukkujoriarakku atisalersoreerlunga piareersarlunga aatsaavissuaq matuma imaattorpunga iserpunga. Kuitortorlu iserpunga. Taava kisianni atisalersortarfimmulluunniit isersinnaananga nalugiga arnanut isertissinnaaneraanga imaluunniit angutinut. Taava ima ikioqqagaluarama allanut alla ikiorusuppasippallaanngimmanga ingerlaqqiinnarpunga aatsaat qulinut ammartussaallugu uangalu naamik qulit tungaanut nukissaqarnanga. Taava massakkut fitnessereeruma nerisassaraluakka nerilaaginnariarlugit innaannalerpunga. Kingusinnerusukkut taava iteriarama vlog ingerlateqqissuara unnukka killormoorami. Takoqqiliivippugummi. Unnuaannarsuusoq uannut. Soorunami itertitaallunga. Soorunami sininnera naammatsinngitsoorlugu. Una angut pisuulluni. Qanoq ippa illiulluni. Nuann. Naak kiisa qassasoorujunngorpoq. Nå, massakkut fitnessimi aaqqitsikkiartulaalerpara kortitaani Inoqarneranni uteqqikkuma sinikkittariaqassuunaama qasuu. Aatsaat immiussilerpoq. Toornerlussimagakku. Vloggertalerlaajulluni soorlu. Oqalukkama, oqalukkama, oqalukkama aamma aallaqqaataani oqaloqqittariaqarpoq. Unnuarsiortarama ilaanneeriarlunga, immiussiniarneq ajornartorujorujussuuvoq soorlu muminniarsaripiloorlunga, muminniarsaripiloorlunga kiisami muminnialertukassanngorpunga immaqa uningajalerlungalu. Taava massakkut unnukkorsiorniaraluarpugut nalorsartorujorujussuuvoq. Sutoraannittoq. Mamartutorusuuvoq nalullugulu suni. Aqagu ullaakkut immiussissuunga. Aqagu ullukkut saqqummertussanik immiutipallariarluta killupallariarluta saqqummiukkumaarpakka. Neriullunga marlunnik sanasinnaassallunga tassani taava, ulloq ataaseq siusinnerulaarniassammat taava, ullut tamaviisa immiussisaqattaarlunga. Sutoraannittoq, illigisaqarpit? Uanga chipsitoqqammiukkut. Nasiffittorta taakku. Naa, uanga qaaliuseqqigama mamarsarsinnaavara. Okay. Taava uffaqqaartussaallungalu. Taangaami Ismail burgerituluppa pomfritsillu. Ketchupilersimavaa.